Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fikri Adianto, NRP 3110191039 dari kelas 3 Mekatronika B Politeknik Elektronika Negeri Surabaya. Kali ini saya akan menunjukkan hasil rekaman dari pengerjaan tugas mata kuliah Manajemen Industri dan Kendali Kualitas, yaitu untuk melakukan blind typing. Pada layar sisi kanan, website yang saya gunakan untuk fast typing yaitu Fast Finger dengan menggunakan bahasa Indonesia, dan di layar kiri hasil tangkap layar webcam untuk menunjukkan ini adalah typing. Saya lihatnya ini keyboardnya, saya tutup menggunakan kain lap. Selanjutnya saya letakkan tangan saya di bawah kain sehingga saya tidak bisa melihat posisi tangan saya di keyboard. Oke, langsung saja saya mulai. Sebelumnya saya membaca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Hasilnya seperti tampak di layar. 64 kpm kata per menit dengan total karakter 361, 320 karakter benar, 41 karakter salah, kata yang benar 53, kata yang salah 6, ketepatan 88,64%. Sekian hasil rekaman hasil blind typing saya. Kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih sudah mau menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.